Аиааира аанкылан хьӡы-ԥшала рышкол ахь ахынҳәра, абас ргәы иҭырҳәаауан авикторина зҽалазырхәыз ахәыҷқәа. Аматематика лахҿых еиднакылеит ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи, афбатәи, 10-тәи аҳҭнықалақь абжьаратә школқәа рҵаҩцәа. Хаҭала ахԥатәи аклассқәа. Ахәыҷқәа аҷҷаҳәа анаукақәа раҳкәажә аматематика аԥсышәала идырцәажәеит. Аџьақәа ирхаԥыруеит ҳара ҳматематика, аҩн дуқәа аргылоит еиԥҟьара ҟамҵакәа. Аӡбақәа реиҭаҳараҿ ихәарҭадузар, ажәахә аҟынӡа анапы нанагӡазар? Шәыԥхьаӡала, ахәыҷқәа, ииаша шәыԥхьаӡала, ихәыҷыз, идуз аусқәа еишьцала шәцала. Агәыԥқәа зегьы анеибадыр ашьҭахь, ииасит аматематика иадҳәалаз азҵаарақәа рҭакқәа рыҟаҵарахь. Сырма иалхәеит ҩхаҽра каба, руакы ҟаԥшьуп, егьи иаҵәоуп, рҩбагьы 10-10 метра иҟоуп. Аҟаԥшь аба иамахырҵәеит 3 метрак. Иарбан еиҳаны инхаз, заҟа рыла? Агәыԥ «Аферым» алахәылацәа азҵаара ҭакда иаанырмыжьит. Ахԥатәи акласс аҵаҩцәа аматематика ԥсышәала ишеилыркаауа арҵабыргуеит ииашаны иҟарҵаз аҭак. Иарбан хаҽроу ԥшьшәыс иамои? Иарбан хаҽроу еиҳаны инхаз? Аиаҵәа еиҳауп, заҟа рыла? Хԥа рыла. Аицлабрақәа ҳара ҳашкол аҩныҵҟа имҩаԥаҳгалон. Ус агәаанагара сазцәырҵит. Избан изыҟаҳамҵарызеи ари аҩыза аицлабрақәа ашколқәа зегьы, Аҟәатәи ашколқәа рыбжьара? Уи ианласҳәа, аҵарадырра аиҳабы Ҭаркьыл Асҭанда Заур-иԥҳа даараӡа илгәаԥхеит, адгылара ҳалҭеит. Сынтәа иаҳа иазыҟаҵоуп ахәыҷқәа, иаҳа еилыркаауеит ари аицлабра зызку, ишаҭаху аҭакқәа рыҟаҵара, ахәыцра шаҭаху, алогика аарԥшра иаҳа, иаҳа иазҿлымҳаны, иаҳа иазыҟаҵошәа збоит сынтәа егьырҭ ашықәсқәа раасҭа. Сынтәа хышықәсоуп аиԥш зеиԥшу викторина мҩаԥыргоижьҭеи. Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара ари аҵарадырра ҟазшьа злоу ахәмарра русмҩаԥгатәқәа ирыхәтакуп. Адҵақәа, ишыжәбо еиԥш, иаҟарагьы ицәгьаӡам, аха еиҳараӡак алогикатә хәыцра аадырԥшуеит. Ари азҵаара иқәгылоу иара аҭак абас иаразнакала иузымԥшааргьы алшоит, абра џьара маанак аҵоуп, абри азҵаарақәа зегь маанак-маанак рыҵоуп. Убри амаана еилкааны, ахәыҷқәа убри амаана ахьыҟоу ацәыргара, убриоуп еиҳараӡак хықәкыс иамоу. Аетапқәа иамоуп ҩба, ашколқәа зегьы-зегьы рыҩныҵҟа имҩаԥыргоит ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа, нас иреиӷьу ахәыҷқәа алхны акоманда шьақәдыргылоит, ашколтә команда. Нас ҳара ҳақалақь ахь иаауеит, араҵәҟьа аицлабраҿы арагьы аиааира зго ҳәарада иҟалоит. Аматематика лахҿых хықәкыс иаман ахәыҷқәа аматематика гәыбылра адыркра, ирымоу рдыррақәа реихаҳара, рлогикатә хәыцра арҭбаара. Аицлабра аихшьаала ҟаҵо аиааира ргеит ахԥатәи ашкол аҵаҩцәа. Аҩбатәи аҭыԥ еиҩыршеит аԥшьбатәи, ахәбатәи ашколқәа. Ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит 10-тәи ашкол аҵаҩцәа. Аԥхьахә згаз ашкол хәыҷқәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа, ахраҿа амедалқәа, иара убас аҳамҭақәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.